Rafael de León. Me lo contaron ayer las lenguas de doble filo, que te casaste hace un mes. Y me quedé tan tranquilo. Otro cualquiera en mi caso se hubiera echado a llorar. Yo cruzándome de brazos dije que me daba igual. Nada de pegarme un tiro, ni enredarme en maldiciones, ni apedrear con suspiro los vidrios de tus balcones. ¿Que te has casado? Buena suerte, vive 100 años contenta. Que en la hora de la muerte Dios no lo tenga en cuenta, que si al pie de los altares mi nombre se te borró, por la gloria de mi madre, que no te guardo rencor. Porque sin ser tu marido, ni tu novio, ni tu amante, soy el que más te ha querido y con eso tengo bastante. Y haciendo un poco de historia, nos volveremos atrás a recordar las glorias de mis días de chaval. ¿Qué tiene el niño, Malena? Anda como trastornado. Le noto cara de pena y el colorcillo quebrado. Y ya no juega la trompa, ni tira piedras al río, ni se destroza la ropa subiéndose a coger nidos. ¿No te parece a ti extraño? ¿No es una cosa muy rara que un chaval de 12 años lleve tan triste la cara? Y mi madre dijo: por favor, José Miguel, no lo riñas, está empezando a querer. Mi padre encendió un pitillo y se enteró bien de tu nombre. Te compró unos zarcillos y a mí un pantalón de hombre. Yo no te dije, te adoro, pero amarré a tu balcón mi lazo de seda y oro de primera comunión. Y tú fina y orgullosa me entregaste en recompensa 2 lazos color de rosa que engalanaban tus trenzas. De noche, muertos de luna, nos vimos por la ventana. ¡Shh! Mi hermanito está en la cuna, le estoy cantando la nana. Quítate de la esquina, chiquillo loco, mi madre no te quiere, ni yo tampoco. Y mientras tú cantabas, yo inocente me pensé que nos casaba la nana como marido y mujer. Pamplinas, figuraciones que se inventan los chavales. ¿Cuánto tienes? ¿Cuánto vales? Por eso yo al enterarme que llevas un mes de casar, no dije que iba a matarme, sino que me daba igual. Y como es rico tu dueño, te vendo esta profecía. Tú que cada noche entre sueños soñarás que me querías, y recordando la tarde que tu boca me besó, te llamarás cobarde, como te lo llamo yo. Pensarás que me morí siendo chico y una paloma se llevó mi corazón en su pico. Pensarás: no, no es cierto. Yo sí que lo estoy soñando. Pero allá en la madrugada te despertarás llorando por el que no es tu marido, ni tu novio, ni tu amante, sino el que más te ha querido, y con eso tengo bastante.